Ei rengkin lo ding rei te tun Pedlan Lightning Somaya. Ei rengkin ding thei lang. Candle lighting by Chief Guest Sodagar Koloi. Imajau kele speech omati. Imajau kele speech omati. Aboni ai program, ai Sakong Phai Festival hi sedim kene hong mang thaya, kanam kidi, kajak kidi tin ai ha, ai hong rebe rinin ha aboni, ai rengkin hina. Kholat na changkhom ha hina hong kiba hong phama nan kena hanjo, I also thanks to our chief guest, Honorable MDC Mister Sodagar Koloi, and also our sister Rose Mary Kaipeng, the first Kaipeng, Kaipeng ata first sister hong noya. Hamakhom ha ai bila hong rachal thaya, phaba hong ama, kumdang nekin ha auni ai wan hong sa asanga, sister khomai hong naya, English song ai. Aboni chu ai sister, ai Kaipeng song ai hong son puitar, ai wan asa, aboni Sakong Phai Festival a, ai bila hong mang thairin na, siwai.